ሄሎ ጤና ይስጥልኝ እንዴት ናችሁ? የላፍርዳችሁ ኢትዮጵያ ነው። ዛሬ ደግሞ ስለ ሃርት ፌለር እናወራለን ማለት ነው። ስለ ሃርት ፌለር ከማውራታችን በፊት ዲፋይን ማድረግ ያለብን ተርሞች ናቸው። ኢሴንሽል ናቸው በዲስከሽናችን ውስጥ። ስለዚህ መጀመሪያ እነሱ ዲፋይን እናድርግ። ሰው ልባችን አለ። ልባችን ከሲስተም ብለድ ይቀበላል፣ ወደ ሲስተም ይረጫል ማለት ነው። ሶ ብለድ ሲቀበል ሪላክስ አድርጎ ልባችን ያለበት ስቴት ስኮልድ ዲያስቶሊ፣ ብለድ ሲረጭ ኮንትራክት አድርጎ ያለበት ስቴት ደግሞ ሲስቶሊ ይባላል። ሶ ዲያስቶሊ ሪላክስ አድርጎ በሚቀበልበት ሰዓት ከሚቀጥለው ወይ ከባለፈው ሲስቶሊ ወይም ደግሞ ከዚህ በፊት ካለው ሲስቶል ሙሉ በሙሉውን ወደ ሲስተም አይረጭም ብለድ። ሶ ትንሽ ምልክታል ብለድ አለች that's called end systolic volume ይባላል። and then አሁን ባደረገው ደግሞ ventricular relaxation ሌላ አዲስ ተጨማሪ ብለድ ደግሞ ይቀበላል። ሌላ አዲስ ተጨማሪ ብለድ ይቀበላል። ስለዚህ አዲስ የሚቀበለው ብለድ ነው ማለት ነው። ሶ ሁለቱ ተጨምረው አንድ ላይ ተደምረው አንድ ላይ ምን ይባላሉ? end diastolic volume ይባላሉ። end diastolic volume ይባላሉ። አሁንም በሚቀጥለው ሲስቶሊ ኮንትራክት ሲያደርግ ይህን ሙሉን ብለድ ኢጀክት አድርጎ ባዶውን አይቀርም። የተወሰነውን ፓርት ኮንትራክት አድርጎ ሪሊፍ ያደርግና የተወሰነ የሚቀር አለ። እቺ የተወሰነችዋ ፓርት ወደ ሲስተም የምትሄደው የምትረጨው ብለድ that's called stroke volume ትባላለች። so የካርዲያክ አውትፑት ፎርሙላ is stroke volume times heart rate ማለት ነው። ይሄ ፎርሙላ ማወቅ ያለባችሁ ፎርሙላ ነው። so stroke volume usually about 70 ml ይሆናል። በእያንዳንዱ ስትሮክ almost 70 ml የምታክል ብለድ ሪሊፍ ያደርጋል። ኖርማሊ አደልት ሬት ከ30 እስከ 10 ይባላል። እንደ አቨሬጅ 7 ብንወስደው ይህን ስናባዛው ወደ 4900 ወይም 5000 ml ይሆናል። 5000 ml which is the normal cardiac output in adult ማለት ነው። is defined ejection fraction. so እዚህ ሙሉ በዲያስቶሊክ ካደረገ በኋላ ላይ የሚቀረው ቶታል ብለድ ስኮልድ ኢን ዲያስቶሊክ ቮሊዩም ዲስ የመጣው ብለድ ፕላስ ውስጥ የነበረው ቮሊዩም ማለት ነው። ሁሉም አይረጭም ብያችኋለሁ። የተወሰነው ከተረጨ በኋላ የሚቀራል። ሶ what amount of the total blood ውስጥ ካለው ስትሮክ ቮሊዩሙ ምን ያህል ነው ማለት ነው። ኢንጀክሽን ፍራክሽን ዴፊኒሽን ኢንጀክሽን ፍራክሽን ማለት ስትሮክ ቮሊዩም ኦቨር ኢንድ ዲያስቶሊክ ቮሊዩም ማለት ነው። ከምን ያህል ከኢንድ ዲያስቶሊክ ቮሊዩሙ ምን ያህል አማውንቱ ስትሮክ ቮሊዩም ሆኖ ሲስተም ተረጨ ማለት ነው። ኢንጀክሽን ፍራክሽን ሶ ኢንድ ዲያስቶሊክ ቮሊዩም ዩዥዋሊ ኦልሞስት 110 አካባቢ ይሆናል። ሶ ስትሮክ ቮሊዩም ቅድም ነግሬያችኋለሁ ኦቨር ኦልሞስት ወደ 70 ml ይሆናል። ኢንድ ዲያስቶሊክ ቮሊዩም ወደ ኦልሞስት 110 ይሆናል። ይህ ስታካፍሉት ከ70 አካባቢ 55 እስከ 70 is percent ነው። ስለሆነ ማለት ዴሲማል ነበር ነው ታይምስ 100 ይሆናል። 55 እስከ 70 is a normal ejection fraction ማለት ነው። normal ejection fraction ከ55 እስከ 70 ነው which means ከመጣው ቶታል ኢን ዲያስቶሊክ ቮሊዩም ውስጥ ስትሮክ ቮሊዩም ሆኖ የወጣው አጠቃላይ ቮሊዩም ከ55 እስከ 70% የሚያህለው ብለድ ነው ማለት ነው። ወደ ሲስተም ይሄዳልን ማለት ነው። ሶ እነኝን ተርሞች ዲፋይን ካደረግን ሌላው ሬናንጀቴሽናል ስትሮክ ሲስተም የሚባለው ቦዲያችን ቮሊዩም ሎስ ሲያደርግ አክቲቬት የሚያደርገው ካስኬድ ኦፍ ኢቨንትስ ናቸው። በሬን ጀነራል አንጂዮተንሲን እንደና አልዶስትሮን ሳይክል ዋናው እዚህ ጋር ዲፋይን ማድረግ የፈለኩበት ምክንያት ኢንድ ሪዛልቱ የሬናንጀቴሽናል ስትሮክ ሲስተም ኢንድ ሪዛልቱ ምን ማድረግ ነው? ፍሉድ ፕሪዘርቭ ማድረግ፣ ሶዲየም አብሮ ፕሪዘርቭ ማድረግ ማለት ነው። ፍሉድና ሶዲየም አብሮ ፕሪዘርቭ ማድረግ ይሄ ምን ማለት ነው? ሰውነታችን ውስጥ ፍሉድ መጨመር ማለት ነው። ሶ ሰውነታችን ኮንሲደር የሚያደርገው ፍሉድ እያደረገ ስለሆነ ነው እንደሆነ ነው ኮንሲደር የሚያደርገው። ስለዚህ ያንን ፍሉድ ሪቴን ለማድረግ የተቀመጠ ካስኬድ ኦፍ ሲምፕተምስ ናቸው። ማነው ካስኬድ ኦፍ ሲስተምስ ናቸው ማለት ነው። ልባችን ወደፊት ለፊት መግፋት ነው። ወደ ሲስተም ማስገድ ያለበትን ብለድ ማድረግ ሳይችል ሲቀር ነው ኢናቢሊቲ ማለት ነው። ወደፊት መርጨት ያለበትን ቮሊዩም
ማርጨት ሳይችል ሲቀር that's called heart failure. ሸሊ በአደልት ፖፑሌሽን ወደ 4% የሚያክለው ቶታል ወርልድ ዋይድ ፖፑሌሽን heart failure አለው ተብሎ ይገመታል። ሪስክ ፋክተሮች usual ሪስክ ፋክተሮች ischemic heart disease ወይ atherosclerotic heart disease which technically speaking the heart is being ischemic እና በዛ በስኬማ ምክንያት በደንብ ኮንትራክት አያደርግም። የዛን ጊዜ heart failure ያጋጥማል። ሃይፐርቴንሽን የራሱ ሜካኒዝም አለው። ሌፍት ቬንትሪኩላር ሃይፐርትሮፊ ያመጣል። ሌፍት ቬንትሪኩላር አውትፍሎ ኦብስትራክሽን ያመጣል። which is secondary to left ventricular hypertrophy ያው በኋላ ላይ እናወራለን። እና ኦቤሲቲ እና ስሞኪንግ ከአተሮስክሌሮቲክ አርተሪስ ጋር የሚገናኙ ሪስክ ፋክተሮች ናቸው። ሪስክ ፋክተርስ ኢን ጀነራል ክሊኒካሊ እንዴት ነው ክላሲፋይ የምናደርጋቸው? የትኛውን ያው ልባችን ሌፍት ሳይድ አለው ራይት ሳይድ አለው። ሌፍት ሳይድ ካን ፌል ራይት ሳይድ ካን ፌል። ሁለቱም አንድ ላይም ፌል ሊያደርጉ ይችላሉ። there can be a left side heart failure or the right side heart failure or biventricular heart failure ሊሆን ይችላል። አጭር ጊዜ ሊሆን ይችላል heart fail የሚያደርገው፣ ክሮኒክ ሊሆን ይችላል። እነዚህ ክላሲፊኬሽኖች አሉ። ግን አሁን ሲግኒፊካንት የሆነው heart እንዲሁ እንዳለ let's consider heart ሁለት ስቴቶች ላይ ይሆናል ብለናል። አንዳንድ ጊዜ ደም እየተቀበለ actively that's called a diastolic state and then ደም እየረጨ actively that's a systolic event. ከሁለቱም ፌል ያደርጉ ይችላል። heart can fail either with systolic failure that means ኮንትራክት አድርጎ ብለድ ወደ ሲስተም እየላክ አይደለም፣ or ደግሞ diastolic failure ወይ ደግሞ ያ ማለት ነው ሪላክስ አድርጎ ብለድን ከሲስተም እየተቀበልን አይደለም የሚለው ማለት ነው። let's consider ይሄ heart in particular let's say ይሄ ሰውዬ myocardial infarction ኖሮት ችኛው part of the heart is infarcted ወይም ደግሞ ischemic ሆኖ ከዛን ፋይብሮስድ ሆኖ አክቲቭ አይደለም ብለን እናስብ። this part of the heart ይሄኛው ፓርት ፋይብሮስድ ከሆነና ኢንፋርክትድ ከሆነ በኋላ ላይ በኮንትራክሽን ጊዜ አያገለግልንም። በሲስቶሊ ጊዜ በዚች ፓርት ኮንትራክት አድርጎ የሚወጣው የቮሊዩም አማውንት ይቀንሳል ማለት ነው because this part is not functioning well. So what happens to the stroke volume? Stroke volume ምን ያደርጋል? ይቀንሳል because this part is not contracting አይደለ? ግን ፊሊንጉ ምንም ችግር የለበትም አይደለ? ምንም ሪላክስድ የመሆን ችግር ስለሌለበት ማለት ነው። ስለዚህ ምን ይሆናል? የዲያስቶሊክ ቮሊዩሙ ኖርማል ይሆናል ማለት ነው። ይሄ ኢንጀክሽን ፍራክሽን ቅድም ብለን ያደረግነው ማለት ነው። ስትሮክ ቮሊዩም ሲቀንስ ዲዩሪንግ ሲስቶሊ diastolic volume ኖርማል ከሆነ ምን ይሆናል? ኢንጀክሽን ፍራክሽኑ በአጠቃላይ it will be decreased ማለት ነው። decreased ejection fraction. So usually systolic failure and heart failure is when there are external forces let's say this ጋር የሆነ አንድ ፋይብሮስድ ሆኖ ፔሪካርዲየሙ ፋይብሮስድ ሆኖ እንደ ኮንስትሪክቲቭ ፔሪካርዳይተስ ሊሆን ይችላል። ኮንስትሪክቲቭ ፔሪካርዳይተስ ሊሆን ይችላል። ለምሳሌ ታምፖናደም ሊሆን ይችላል። whatever it is እዚህ ጋር ከውጭ ያለ ፎርስ ቢኖርና በደንብ ሪላክስ እንዳያስተውል እንዳያደርግ ፑሽ ቢያደርገው what happens to the volume that's coming in during diastolic volume decreases አይደለም። ቮሊዩሙ ዲክሪዝ ያደርጋል። አልቲሜትሊ ምን ይሆናል? ዲያስቶሊክ ቮሊዩማችን ይቀንሳል ማለት ነው። ዲያስቶሊክ ቮሊዩማችን ከቀነሰ ስትሮክ ቮሊዩማችንም አብሮ ምን ያደርጋል? ይቀንሳል ማለት ነው። what happens to the ejection fraction? ቅድም ብያቸዋለሁ። ስትሮክ ቮሊዩም ኦቨር ዲያስቶሊክ ቮሊዩም ነው ብያቸዋለሁ። ስትሮክ ቮሊዩሙም ቀንሷል፣ ዲያስቶሊክ ቮሊዩሙም ቀንሷል። what happens ሬሽዮ ውስጥ the ejection fraction will be ኖርማል ማለት ነው because stroke volume and diastolic volume ስለሚቀንስ this is called heart failure with preserved ejection fraction. የቅድም ተነጋገርነው it's called heart failure with reduced ejection fraction ማለት ነው። this is another classification with reserved ejection fraction or ደግሞ with preserved more generalized ይሆናል እንጂ systolic failure እና diastolic failure ብሎ classify ማድረግ የሚቻላል። ultimately it's a systolic that fails የመጀመሪያው ላይ and the diastolic that fails in this scenario ማለት so clinically what do you expect in a heart failure? What do you expect in a heart failure? So let's consider this is the heart, this is the lungs and this is the heart.
So if the heart fails to pump blood out, ይሄኛው ፌል አድርጓል ብለን እናስብ። So what happens to the volume in the heart? The volume in the heart will increase because ወደ ኋላ ወደ ፊት እየሄደ ያለም so it will accumulate more volume ማለት ነው። and there is ከጀርባ we're talking about the left side of the heart by the way በደንብ ቅድም መናገር ነው usually explain ስናደርግ the left side of the heart ነው እንደምናደርገው ሰው ከሌፍት ventricle ጀርባ ያለው ምንድነው it's a pulmonary system አይደለ ወደ pulmonary system volume ይመለሳል ማለት ነው the pulmonary system volume ይመለሳል and the pulmonary system will be congested with fluid ማለት ነው fluid ወደ pulmonary system ይመለስና fluid will accumulate in the pulmonary system which is in the lungs so what will it cause pulmonary ደግሞ cause ያደርጋል which is extravasation of fluid from the pulmonary vasculature into the interstitium ማለት ነው and because of that patients with heart failure can have shortness of breath and cough ሌላው ነገር ምንድነው let's consider the alveoli this is the lung እንግዲህ magnify ስናደርገው this is alveoli ስለዚህ alveoli ነው and then this is alveoli the gas exchange ማለት ነው so fluid has come and filled this space እዚህ ጋር ፍሉድ በበዛ ቁጥር ጋስ ኤክስቼንጅ የሚያደርግበትን ሰርፌስ እንትኑ ዲስታንሱን ከጋስ ኤክስቼንጅ ሰርፌስ እንትን እያደረገው ነው እያራቀው ነው የሚሄደው and that will cause lung hypoxia so that's a cause of shortness of breath and cough as well technically in detail molecular levels now volatile but generally the fluid that backs up into the lungs will cause cough and shortness of breath so fluid backup ያደርጋል ብለናል let's consider this guy እንደዚህ ቆሟል እንበል so እንደዚህ ቆሟል and he has the lungs አይደለ because of the gravity fluid ወደ lungu backup ሲያደርግ fluid weight ነው የሚሆነው the basis of the heart and the larger and upper loboቹ upper lobes of the heart the lungs will be fine and well ventilated so usually they don't have symptoms again let's consider this guy has slept ሲተኛ what happens to the volume because of the gravity most እና ብዙውንና posterior የሆኑትን most of ቀደም በደንብ ventilated የሆኑትን የላንግ ክፍሎች በፍሉድ እንሞላቸዋለን ማለት ነው so when they lie down patients they will have shortness of breath because of some gravity and then dependent ወደ ሆኑት ወደ posterior እና በደንብ ሌላ ጊዜ ቬንቲሌት የምናደርጋቸውን ሎቦ የላንግ ሎቦች በፍሉዱ ስለሚሞሉ patients will have shortness of breath when they lie flat እዚሁ ላይ እንዳለ ፔሸንታችን ነው እዚህ sleep let's consider this guy is asleep no ዝም ብሎ ለኪስ ሳይሆን is actually sleeping on his bed he is sleeping on his bed right he is sleeping on his bed so when you sleep what happens አንደኛ medullary respiratory system during sleep usually suppressed respiratory centerችን usually suppressed now and active አይደለም so it will not increase the respiratory rate in response to hypoxia and respiratory effortun በዛው በጣም activated አይሆንም ያው እዚህ ጋር እንዳልኳችሁ it's not well ventilated ግን ለዛ ሪስፖንድ አድርጎ በደንብ respiratory rate የማይጨምርም respiratory effort የማይጨምርም because the medullary respiratory center is asleep ሌላው እንዳልኳችሁ በግራቪቲ ዲፔንደንት ኤሪያ ሆኖ ላንጋችን ሃይፖክሲክ ነው የሚሆነው ሌላው ሲምፓቴቲክ ቶናችን usually when we sleep medicine low state because of adrenaline low ስለሆነ sympathetic system little bit suppressed which indicates lower cardiac contractility and lower cardiac activity ስለዚህ መተኛት ጀነራል ትንሽዬ heart failure የማባባሳነት ሲምፕተም አለው ስለዚህ ያም it will contribute to hypoxia እንዳልኳችሁ medullary respiratory centerችን አክቲቭ አይደለም person is lying flat ሙሉ ሌላ ጊዜ ventilated የነበሩት ኤሪያዎች ventilated እየሆኑ አይደለም because of all this the patient will be in profound hypoxia ይሆናል ማለት ነው
በሚተኛበት ጊዜ በደንብ ሃይፖክሲክ ይሆናል ማለት ነው። ሶ ዩዥዋሊ ምን ይሆናል? ፔሸንት ከእንቅልፋቸው ይነሳሉ ወይም they will be short of breath and then ዩዥዋሊ ተነስተው አየር ፍለጋ ወይ መስኮት ይከፍታሉ ወይ ወክ ያደርጋሉ። ትንሽ ወክ ካደረጉና እንዳልኳቸው ወይ ሲቆሙ አክቲቭ ሲሆኑ ሁሉም ሲስተማቸው ወደ ነበረበት ሲመለስ ያ ሲምፕተማቸው it will improve. And this whole scenario is called paroxysmal nocturnal dyspnea. PND የሚባለው ይሄ ነው። ሶ ዩዥዋሊ PND ይሄ ማለት ነው። ሌላው ቅድም እንዳልኳቸው when blood backs up into the pulmonary circulation በደንብ congested ካደረገ ኦቨርዌልም ካደረገ it will go back to the systems, and in the systems volume will expand and fluid will extravasate cardiovascular system to the interstitium, and that will cause edema, which is another symptom of heart failure. So እነኚህ ሜጀር የሆኑ ሲምፕተሞች ናቸው። ሌላም ሲምፕተሞች ሊኖሩ ይችላሉ። ወይ እነኚህን ሳይንቲፊካሊ በደንብ ኤክስፕሌን ማድረግ ስለፈለኩኝ ነው እዚህ ላይ ሜንሽን ያደረኳቸው ማለት ነው። ሶ what do we expect physical examination ሲሰራ heart failure ያለው ሰው? Our patient is at his lungs due to the gravity, fluid extravasate ያደረገ ወደ ፍሉዱ ወደ ለንጉ የተመለሰው usually at the basilar area, base, at the base of the lung የሚሆነው። so when you auscultate the lower lobes of the heart, which is the base of the lungs, you hear the basilar crackles ማለት ነው። ሌላ ደግሞ due to ventricular hyper በደንብ dilated በመሆኑና በስትሬች በማድረጉ because of the fluid overload ወይም ደግሞ ቬንትሪክሎቹ because they are stiff and unresponsive to blood coming in, and then you will add another heart sounds that are in addition to the normal heart sounds that we know. S1 S2 ጋር ተጨማሪ ሆኖ S2 ነው S3 ነው S4 የሚባሉ added heart sounds እንችላለን። So the pulmonary system is congested, blood comes to the system which will find the liver, but also it will go through the vena cavas in the venous system. ለዚህ venous system ውስጥ ያለው volume ይጨምራል፣ pressure ይጨምራል, and what will happen? እዚህ ጋር JVP, which is the jugular venous pressure, that's venous pressure that we can see. ፔሸንታችን ኔካቸው ነው የምናየው because fluid በደንብ ወደ ኋላ ባካፕ ያደረገና fluid overload ስላለው the jugular venous pressure will be high and it can be detected clinically. ሌላ ወደ ሊቨር ይሄዳል ብያቸዋለሁ። ከሊቨር ጋር connected የሆነ ምንድነው spleen አለ። due to the congestion in the fluid overload, the liver will expand and the spleen can also expand. That's called congestive hepatitis.